Ben ragazzi, ben ritrovati nel mio canale, sono qui nel dodicesimo episodio di The Evil Within E signori, siamo qua, appunto, eh beh, già dei mostri che mi rompono il cazzo E mi scusi però, a meno fammi fare la presentazione Ecco, ciao, ciao proprio, questo c'è pure una faccia da cazzo Che cazzo vuoi fare? Spararmi? Aia, figlio di troia, aia Stronzo Ah! Sto bastardo infamone, vuoi ammazzarmi? Eh? Vuoi uccidere? Cazzo! Le cattive da buon quasche, eh? Oh, va bene Ma è ancora vivo, ma va a fa' culo Sto viecchie merda Oh! Te la tua ceramica in faccia, muori, madonna mia, ma tutto imbarazzato Comunque, allora, il mio obiettivo, non me lo ricordo più Ah! Cazzo, c'è una pistola E dovrei andare nella porta, vi ricordate che abbiamo attivato i sondini nei cervelli E ora dovremmo andare qua, che la porta si dovrebbe, in teoria, essere aperta Ok, esatto Che cazzo è sto rumore? Merda, che farfallone che ce l'ha, che schifo! Ah! Mi fa paura le farfalle! Ah! Ah! Che schifo! Vai via! Ah! Madonna mia, che brutta! Ah! Ah! Che schifo! Ragazzi, se la vedete, ditemi qualcosa, vi prego Per me mi cago addosso, eh Ma poi non riesco mai a capire come cazzo nascono ste bagaglie qua E vabbè, giocheremo con la finestra aperta, signori Io se mi sento qualcosa qui, regà, io mi ammazzo In più sto anche giocando a Devil Within, eh, non è che sto giocando a... Eh, beh, la porta si è chiusa Stai la ferma, ti prego E non ti muovere Più i cani cabbagliano, grazie No! No, regà! No, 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 qua bisogna correre via Ah! Ah! Ma spara, porca puttana Che ti vengo un bag Non si può più tornare indietro ormai Ok Leslie Ma che cazzo sta a fa' questo? Ma cos'è una testa... Ma no, ma dai, ma è la testa di un maiale Che schifo Mi sa che devo seguire... Blè... Che merda Ho come la sensazione che io devo seguire... Rubik Non è Leslie quello Pensavo fosse Leslie Ok Don't write, please Sì, arrivo, Bomber Però potresti essere anche un po' più gentile Tipo, vieni qua Dai, che ti faccio vedere la via per salvarti No, stai lì fermo Immobile Babine All right Una bella porticina Questa non si apre col calcio Andiamo via Ok Ok, si è successo No No No, eh Io questo mo' devo ucciderlo, raga, mi sa, eh Che cazzo No Stai scherzando No, eh Scappa Scappa, Gabbo Scappa Non ho neanche più munizioni Apri la porta Le... eh Rubik, però Tu... Ma che... Oddio Ma che è sta roba? Oh shit Oh oh Regà Non promette per niente... Per niente bene sta cosa Mi sa che non devo prendere Non devo toccare I cavi Merda Non è facile Chiamiferi Cazzo la cera del cervello Adesso lo vado subito a prendere Oh no Non posso andarlo a prendere Ste cose si abbassano Oh Sono salvo Sì ma Corri via Ti prego No Che cazzo è sto manichino Ma che cazzo è Ma chi l'ha fatto sto gioco? Un malato Ah Bam Volevo Volevo distruggerlo io Ma che si Si possono spaccare Ste cose Merda No vabbè raga Ancora con sto mostro Via Scappa Scappa G Cazzo Vera che No Voglio prendere il cervello Cervello mio Voglio fare Lettone No Merda Eh mi sa che non mi devo far prendere Però da quel bastardo lì eh Cazzo Lui lì attraverso Cazzo la trappola non l'ho vista Cazzo la trappola non l'ho vista Cazzo vedi un canker Oh cazzo Merda No raga Dovevo annà Torno Andre No dove dove Adesso No cazzo Via Via Corri Merda Le teste si schiacciano Merda Via Via Raga È È proprio un bruttissimo Sono nella mia stanza No È sto manichino di Merda Vaffaculo Cazzo c'è qui Farmento mappa Grazie Poi non ho mai visto le mappe io Vabbè Comunque Spazio un po' più Aperti no eh Dai Apri con calma Bomber Nessuno ti corre dietro Oh Ho parlato Ci sono anche i girasoli Che figli I miei fieri preferiti I girasoli Ma mossa le brotte Ancora là la farfallona Inverso del corvo Perché mi hanno portato qui Ma perché sei Perché sei stato a casa a dormire Mica perché ti hanno portato qua Ma che belli i girasoli Ah girasolini Posso raccoglierne uno? Non c'è la funzione raccogli? Bambini Vediamoci in giro Guarda che figata Un campo pieno di girasoli Va bene Ah dovremmo entrare anche da enter Cazzo qua c'è del fieno Si può dar fuoco Pordi si Tra un po' sto posto qua Diventerà un macerno Vi spiegate perché lui qua Vede degli spiriti? Ti sento respirare E lì bomber La prende per il culo Mamma si è brutta Sono inquietanti Oh limone duro No Abbraccio Cazzo questo respiro No Che cazzo stai a fa? Zio salta Non è altissimo Oh Oppala Col coccige sei proprio caduto Cosa dà fuoco? Dà fuoco tutto Dà Ma veglia sto scemo Merda Oh cazzo Oh sapevo Merda Sta prendendo fuoco la tizia Cazzo Che brutta morta Raga Eh direi anch'io Lì Là Eh come fai? Qua c'è qualcosa da tirare Vai zio Vai zio Vai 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 bomber Vai bomberissimo Ce l'hai fatta Grandissimo Ora rampicati No Oh Ce n'è un altro Oddio no Rompicapo raga Come dire Vabbè Ok Dosi Vai il GdSquared E mo? Come vuoi? Ah forse adesso Aspetta No Come faccio? Scusa Scusassome Come faccio a zompare? Raga non mi ricordo Non si può zompare così Devo arrivare lassù Ma come? Au Raga qua si sta a morire Sì ho capito ma Io l'ho già fatta sta roba Boh proviamo a sparargli Fenomen Si ok però Il problema è che adesso Torna come prima Ok No Torna su Un pacco mai visto Raga Ah proviamo Ah Ottimo Claro che si Bam Mamma mia Che bomber Gabbo di Squared Non ci voleva tanto Babini Cosa per far capire Che io non uso guide Gabbo usi le guide Ah Che schifo Ancora quel pezzo di merda Sanguonolento No Ancora lui qua Mi sa che devo affrontarlo Raga ci sono delle munizioni là Che prima non c'erano Chiappadelle Fa male Fa male Fa male strunzi Merda Ciao Fogtot Bam Il cervello non c'è più Che succede Devi tornare su Gabbo Cazzo Non c'è più cosa Eh eh Mo ti voglio Emoji events Non c'è più la Come faccio ad andare su Cazzo Merda Ok È durato molto Mi ha detto Merda ancora qua Bam Cervello mio Da di poco Così per le poco anche lui Grande Mi sa che devo durare Devo uccidere sti figli di puttana Perché Se no non avrei Altra solli Ok Ok Dovevo semplicemente resistere Bam È morta la biaccia Oddio Oddio Mo si trasforma No eh Non è quella col maestro È colpa tua No Non è vero Ma che stai a dire zio E tu rimani lì Normale che poi muori eh Ecco di nuovo qua Porca puttana No Ho baiato Via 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 G Devi mangiare Devi ricoperare le forze Sti gazzi Ne abbiamo già Cazzo Ma era siccome non dovevo entrare Devo ascoltare la conversation Cazzo Un disco rotto Qua c'è l'armadio Qua c'è qualcosa che si può entrare qui Però voglio vedere la porta Cosa c'è qua Chiusa Passiamo per di qua Ma sto incubo Quando finisce Eccolo Qualcuno Fatalità Mi chiude dentro Quinto capitolo Grande Capitolo 9 superato Salva partita ovviamente Vediamo in quanto è che stiamo giocando Salva partita 6 ore 45 L'ultimo salvataggio Abbiamo messo 7 ore adesso 7 ore Precisa Mamma mia che bomber Capito successivo Vediamo cosa succede ragazzi Ok Scendiamo No non voglio scendere io Lo sapete che io Sbircio un po' intorno Cosa c'è Un disegno di un bambino Poi ci sono tutte quelle forme lì Che ancora non ho mai capito Che cazzo sono Scendi Non ti lanciare Perché non sai quanto è profondo Zio Ok Sì In effetti se mi lascio andare È un bel po' profondo Sto posto Che cazzo è Cos'è sto rumore Raga Ma perché tu al posto di salire E andare all'aria aperta Vai giù Guarda che brutto dell'ombra Minchia Ma Ruben è il tizio I numeri non contano Ma Ruben è quello È quello incappucciato E sono stati immolati Per uno scopo superiore Per le mie ricerche Qui non si tratta di ricerca Le cose che hai fatto A quelle persone Scritte sui giornali Quelle trappole Quei verni Quei micro Posso farne quello che voglio Sì Ma hai ragione Non si tratta di ricerca Questa è quel bastardo incappucciato Ma è orribile Questo È il mio scopo Sì Spacca tutto Zeo Oh Sono spariti No No Va bene Attrezze del messiere ragazzi Andiamo a vedere cosa ci propone la casa Spero non ci siano troppe trappole qui Che chiedo C'è un debole per le trappole Eccole Parle Parato di trappole Ce n'è già una qua E non si può neanche Qua ragazzi Che cazzo è Che cazzo è successo Qua c'è un coso molto grosso Mille Cosa c'è? Pallettoni come se piovesse La madonina Grande Chiave Ok Let's move on Quanto ci giocate Che io Casco almeno una trappole In questo episodio Vai Ciao Spapario Ok Io c'ho R1 Pronto ragazzi Per abbassarmi Guardate Tira fuori la pistola Da bravo Ma c'è un tizio Ho paura a sparare La Non so cosa mi spetta Proviamo Lol Cazzo Devo trovare un riparo Che cazzo Perché ha riparo? Che cazzo è? No raga Oh cazzo Guardalo che furbo Che è il figlio di Troia Però da questo non ti salvi Bam No Stai basso Figa Figa Bastati Bravissimo Grande gabbo Oddio Che cazzo è? Merda La donna col coltello Torna in cucina Ok tu Vai Bam Merda Occio è? Bam E da qua non mi becca il tizio Quindi si può far dare il culo Però mi sa raga che devo Devo colpirlo in qualche modo Il problema è che non so dove sia Quindi per non rischiare Saliamo ste scale Vediamo che cosa ci spetta sopra Anche perché C'ho un certo Una certa cagarella Di quello che mi Che sta per succedere Perché mi stanno dando troppe munizioni Shit shit Che cazzo c'è qua? Grande Un'attrezza Accolo l'altit Merda Questo l'è cattiva Eh no raga Dovevo affrontarlo Vai Pitchafuck Ah ah Straunt Muori Eh soul Una trappola Merda Eh no qua dobbiamo Io so già che me la dimenticherò Uh Great job GG qui Ok Io c'ho sempre la mano su Che cazzo è sta roba Chi di batteria Questa grossa batteria Portatrice Vado ad avere energia Anche in caso di emergenza Grande Uh Good job Gabo di squadra Reloading Devo ammazzare quel bastardo Che mi sparava prima Eccolo Cioè Eccoli Opa là Oppa là Ah ah Non fai più il furbo adesso eh Non fate più i furbi Mica erano in due che sparavano Quei pezzenti Eh mo Eh eh Mo mi voglio Mi sa che qua devo tornare giù eh raga Ah si Oh cervello Cervello Anche se sono 200 Però comunque si servono sempre ragazzi Perché se sono a 3000 E devo arrivare a 3000 e due Quei 200 di me Me l'ho fatto comodo In tutte le cose Shit Ma dove cazzo salti fuori te Coinuto Come direbbe Murray Coinuto Ok Accetta Grande Mi risparmiarebbe una munizione almeno Scavalga Bam A cal Bam Vai Vai che lo becca No cazzo Guarda che Che bomber Bam Ancora No ma guarda te Che figlio di troia A cal Merda una trappola Ma che cazzo fa Ma che cazzo fa Ma che cazzo fa A calati Mamma mia Oddio What the fuck Is happening Ecco Ma l'ha cavata a me la testa Ma va fa culo Va Ma io poi perché non tiro fuori l'arma Ma scena Ma Comunque dovrebbe farmi partire da qua eh Dove ho preso la batteria Quindi mi sa che devo ammazzare i due cecchini Perché sono importanti da uccidere i due cecchini ragazzi E poi Questo qua è Rubik Sto figlio di puttana Ok Qua E belle torte Come si dice Modena Insomma ho parlato Barese Modellese Sono ancora lì Avrogi Bam Bam Ma si può stoppare sta macchina di merda Siccome si c'è il modo Non lo so Non si può scavalcare Avrei risparmiato un po' di tempo Ma vabbè GG uguali Gabbo Vai Scendi All right Adesso qua ci sarà il tipo Dai ormai vi conosco Fatta che ti tiro una bottiglia in faccia Bam Cazzo questa c'è un'accetta raga Questo mi colpisce alla fine Bam Uh uh Grande Anche il colpo finale Mi piaciuto Bravo Sebastian Abbassati Bravissimo Aha Quello è andato Quindi Questo ci ho messo Abbassati Ma abbassati Che venio Vai Gabbo Vai Gabbo Oh cazzo Appena in tempo raga Minchia Finalmente ho finito sto punto di merda Dieci minuti ho perso Oh Qua dentro Chiusa Lì dentro qualcuno sta soffrendo parecchio ragazzi Oddio Storpione non mi piace Noi anche ti due qui Mi spiro Mi spiro Mi ispirano tanto Poi li brucio Un'andata Ciao Si vede Sempre la cenere Molto Quello lì non è messo in una bellissima posizione Comunque Cervello Ma cosa c'è Trappola Strano Poi ette lì Luigi Gabbo And Here we go Shindaba Che cazzo è No raga Che cazzo era Perché è tornato su poi Cioè Vabbè che Paura di qualche cadavere Come se tu non avessi visti Abbastanza Che cazzo è Ma perché Non è che si svegliano No Non fatemi pentire di non avermi bruciato Pezzi di minchia Dai Io sto ancora aspettando Rubik The legend Rubik Checkpoint Oh per grazie di dio No No Non mi piace Dentro Anche se c'è una madunina Beh Eh scusa Raga Però Che cazzo è Corri via Eccolo Figlio di puttana Pensavo di farmela Però è stato bravo Dai Pensavo proprio di farmela Cazzo raga Però facciamo a cagare adosso Raga Attrezzi Per costruire le cose Dell'arco Che Tra l'altro Non uso particolarmente mai E' un pitop Ma c'è qualcosa Una bottiglia Non mi serve a niente Ok Arab Beh Non si apre Perché Perché Che palle E mo Oh cazzo Sta roba qua Non mi piace per niente Raga Perché c'è quella trappola Lì Non è che tra un po' parte Eh È inutile Dai Che ce la fai Che devo fa' Oh Cazzo Ho visto qualcosa Qui Una seringa Vai con la bottiglia Sì Vecchio Con la bottiglia Ce la fai Secondo me Devo andare di là Mi scusi Io dovrei passare di qua Come facciamo? Ci dovrebbe essere un modo Per far partire Con la trappola lì Ah qua c'è una porta Non l'avevo vista Era un pezzo molto importante Mi sembra Là c'è una trappola C'è anche un tizio Non è morto Ma sto tizio qua C'ha un macete in mano Ora non ce l'ha più Merda Oppala Che's che succede? Vabbè sei ancora vivo Cazzo Figlio di troia Madonna mia qua regà È pieno Di sti cosi Oh Proprio Smile for the camera Oh là c'è un'altra batteria Regà Parata Batteria Portami via Batteria Portami via Ciappa Ok Cazzo È proprio qua Like the snowby tomorrow O qua Ok Così la finisce un po' Di fare il bomber All right Bitch Quello l'ho già ucciso Sono già passato di qua Per dire Allora ricarica Visto che ci sei Grande bomber Ok Proviamo ad andare di qua Qua c'è qualcosa che ci serve Fiammiferi Grande Dieci Non abbiamo Ormai siamo pieni di fiammiferi Siamo un uomo fiammifero Allora Che cazzo è sta roba Perché sta diventando tutto così? Raga mi sa che qua devo Devo mettere la batteria Non è che sto a morire No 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 L'impressione Raga È solo la luce che è cambiata Nothing else Ok Allora Questo suono Non mi piace Cazzo Cazzo Le trappole Le trappole Ok Finito il suono Grande Prepariamoci a morire Eh Sì Prendilo Prendilo vai via Perché ha messo queste trappole Se poi sono tutte ferme Checkpoint Grande Alle volte che vedo il checkpoint Ragazzi mi viene Mi viene una Una cosa amplificata Non saprei come dire Ok Ah ma si potevano Ma non mettere le trappole Mette paura Tengo paura Oh Bacteria E si aprirà Quella porta La La di prima Si abbassa quella giustamente Però quello inizia a muoversi Ovvio Però quella si apre E il problema ragazzi Che sicuramente Quella borola che si muove Andrà Contro di me A me non piace neanche Questo suono qua Eh Oh oh Ne Cazzo Oh oh Mamma mia Ciccio bombo cannoniere Conte bruchi Nella faccia Prendilo Non speccarti Non mi fai rigardo Merda Un'altra Vieni venga E' pieno di bomberissimi qui Cos'è Che cazzo è sto suono Merda Corri Che cazzo è Oddio Shit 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 Vai Oh cazzo Ma what the hell is this Merda Di lì non passa il bomber Di lì non passa il bomber Eh eh Ah niente Non funziona Ah beh cazzo Nel culo Nella gamba Mi fa piacere A tutti i posti del mondo Corri Non posso Mi spiegate che cazzo serve Ma sto coso qua È inquietantissimo La way di fuga Dov'è Mi sa che devo ucciderlo Raga Merda Oh oh Ti frizzo Eh vabbè E' morto Sta a morire Raga Ma siccome Devo fare in modo Che lui caschi Nella mia trappola Lì devo girare intorno A farmi cazzare Ma già Che culo di fuori Ma che schifo Che fai Merda Dai Vieni di qua Vieni Cazzo ma quello là Si alza Adesso Adesso Minchia Oh merda No raga No non mi dire Che vieni di qua Ok Però ti devi muovere Gabbo Ok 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 Allora Prendere la chiave Ok GG GG Ok No No raga Non ce la faccio mica Ad arrivare là Allora mi sa Che devo tornare Di qui Sì sì Devo fare così Via Mamma mia Questo è un labirinto Di trappole Ragazzi Lo sapevo Lo sapevo Ma come cazzo Funziona qua Io spero che non Tornino giù Si riaccendono Ragà alla fine Io volevo andare A prendere il cervello Ragazzi si riaccendono Alla fine Il mio cervello Non riaccendetevi Vi prego Ok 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 raga Dai che ormai ci siamo Ma c'è altre trappole Perché poi dopo Devo ritornare Dove metto la batteria Mi sta in culo Perché sono 5 minuti Di gioco Praticamente Dai Piano Ok Qua mi sembra Che sia tutto posto Palettoni Cervello Ok Qua mi sa Che torniamo No Mi sa un cazzo Ah è uscetto Diavolo sono Eh Me lo chiedo pure io Io lo sapevo Ragazzi All'inizio episodio Avevo detto Questo episodio qua Sarà pieno di trappole E me lo sentivo Per quello che c'era Per come si chiamava Appunto Il L'episodio Cioè Il capitolo Oh Checkpoint Grande Ok Oh c'è la trappola Gabbo Yes No Non si ammazza Non si ammazza Cazzo il tizio Ma quello mi fa cagare Adosso Due ce ne sono Ma voi state a scherzare Via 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 Qua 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 Apri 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 Opsè Ciao Come ammazzano Ammazzano easy No vaffaculo Via Ma tocca ammazzarli Questi Acione Acione Ok Pronti Sound of beach No niente Non muoiono Sti vecchi bastardi Allora facciamo così Proviamo una trappola Dai Fai la carica Che hai fatto prima Ma lo devi ricaricare Sto bastardo Adesso doveva ricaricare Mica muore No vabbè Vaffaculo Ok uno forse è andato Raga Oh in testro Però piazzato Raga Sono morti Finalmente Sti figli di puttana 3000 l'uno Minchia 6000 punti Sti figli di Ma bene o male Almeno un po' di grazia Di sospizia Cazzo Sarò la 58 minuti Di registrazione Signori Vedo di Evil Within Vado in giro Con la Con la balestra Con la Dary Dixon Ops Sorry Si non ce l'avrei mai fatta Senza ucciderli All right Bitch Let's do this Secondo me non è finita qua Ragazzi O forse si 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 è finita qua Definisce anche questo episodio Minchia ragazzi Non vedo l'ora di finire Sto gioco Ma ho piccato Perché sono curioso Di come va a vedere Ma fatemi vedere Se ci siete ancora Un bel pollicione Ragazzi Un bel commento Piano piano Gabba Non morire qua Che non c'è il checkpoint Ok Mi sa che Ce l'abbiamo fatta Ragazzi Se Dio vuole All right Bitch Minchia Basta Trappole Un po' di pace Davvero Basta Eccolo Makusaka Bagai Che Oh Ma che cazzo Era C'è dietro Niente Un po' di cervello Chi l'avrebbe mai detto Andiamo a vedere La cosa c'è ragazzi Tanto ci siete arrivati Fin qua Vuol dire che comunque Si Oddio no La donna La donna col maestro Ancora No No Le sedie ratelle Questo mo' si alza No Non mi sembra Ecco Tutterer No A me ormai ragazzi Non mi spaventa più nulla Devo andare avanti Con gli occhi chiusi Poi semi chiusi Perché Devo yuga Registratore audio Tutto ciò che avevo Tutto ciò che ero Queste rubiche Mi è stato strappato Dopo l'incidente Da chi voleva farla sparire Ma scomma Quella lì era Sua sorella Quella col maestro Rega Sua sorella Ho rischiato Di perdermi completamente Bam Ah qua c'è il salvataggio Aspetta qua c'è qualcosa Detective Ecco Rega Io mi sa che vi saluto qua Ovviamente vi invito a lasciare Un mi piace e un commento Il decennio episodio Finisce qui Ditemi cosa ne pensate Ci vediamo con un prossimo video Qui da Gabriel Scuola è tutto Bella raga